Senina ras turang i bas Tuhan Jesus, mari ope denga ka si nengkehken Kata Dibata ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, i bas Jesus Kristus si mada gereja, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, wari si mbaru ijujurkenNdu man kami radu ras kegeluhen kami. Ipasu-pasu dingen ibereken Kam tetap keriahen man kami arah Kesah Si Badia, gelah i bas kami mereken diri kami waktu ras kesempaten si lit ersembah ngataken bujur, rende ertoto, bage pe ngaloken KataNdu si badia. Pasu-pasu kerina kami, Tuhan, gelah KataNdu si atendu ipeseh Kam man kami, ipengasupken Tuhan kami tetap ermeriah ukur nggeluh i bas KataNdu. Jenari kemahenNdu si la metunggung enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan, gelah kerina kami ersada i bas Kam, nggeluh i bas Tuhan, ngaloken KataNdu palasna mbiar man Tuhan. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas Tuhan Jesus, Kata Dibata si sendah seh man banta ibuat i bas Kitab 1 Samuel pasal 1 ayat 1 seh 4. Kitab Nabi Samuel bindu si pertama ibenaken i bas ayat si pemena nari seh ku bas ayat 4. Iogeken kami man banta. Nina Kata Dibata bagenda, Elkana ras keluargana i Silo. Lit me sekalak dilaki ringan i Rama, i taneh deleng-deleng Efraim, gelarna Elkana. Ia i bas suku Efraim nari, bapana Jeroham, ninina Elihu, i bas keluarga Tohu nari. Sada bagin i bas terpuk Sup. Ndehara Elkana lit dua kalak, gelarna Hana ras Penina. Penina lit anakna, tapi Hana sada pe la lit. Tiap tahun Elkana lawes i Rama nari ersembah ras mempersembahken persembahen man Tuhan si Mada Kuasa i Silo. Paksa e si jadi imam Tuhan i je Hopni ras Pinehas duana anak Eli. Tep-tep kali Elkana nehken persembahen, sada bagin i bas daging e iberekenna man Penina, janah man anakna sekalak-sekalak iberekenna sada bagin. Seh i jenda me Kata Dibata si iogeken kami man banta, janah temanta sekali enda raduken ras Minggu KKR, e me mbabai anak ersembah man Tuhan, mbabai anak-anak setia ersembah man Tuhan. Mejuah-juah banta kerina. Senina ras turang, lit sada kata bijak nina, rumah adalah sekolah pertama. Jadi, rumah itu, keluarga itu adalah sekolah pertama. Dan keluarga adalah guru pertama. Jadi, situhuna sadar tidak sadar, kita adalah seorang guru, seorang pendidik. La banci lang maka nina kehidupan keluarga itu akan banyak mempengaruhi karakter, perilaku, kehidupan keluarga itu sendiri. E maka, uga gambar bapana, uga gambar nandena teridah bas anak-anakna. Uga keberadaan anak-anakna teridah i bas bapana ntah nandena. Wajar kal nge adi bagah keluargana, enggo nandena kin, bulangna nari kin, nina. Oke. Heran ka kam, ngenen kam aku heran, nina bage kepene. Sab dari sonona, nina, ngerti kai? Gambar itu sendiri. Persoalanna sekalenda, apakah karakter itu bisa berubah? Bisa. Bage. Jadi situhuna nina kalak pe, mulai kin ompungna nari terus banci berubah. Bage. Amin gia nina kalak Karo la ndabuh, labo ndauh batangna nari ku bas buahna. Banci ban ndauh ketika kalau mau, bage. Tapi adi la, ya, slow-slow saja, biasa-biasa saja, lo banci ndauh kin, bage. Jadi Tuhan sekalenda, kita memang dipilih dari orang-orang biasa, tapi bekerja, beriman, berpengharapan, menjadi orang yang luar biasa. Amin. Jadi kita jadi bapa, jadi nande, itu orang yang luar biasa. Amin pe idah kalak kita biasa-biasa. Tapi karena Tuhan, kita menjadi luar biasa. Jadi tentuna enda me icidahken man banta, raduken ras telu bahan si singetken arah khotbah invocatio bage pe ogen, janah sidah maka pondasi iman yang menjadi kekuatan dalam keluarga itu adalah benar-benar iman dan pengharapan akan Tuhan. Jadi pondasi itu adalah merupakan kekuatan dalam sebuah keluarga. E maka sidah ndai bahwa di zaman hakim-hakim, kebenaran lalap menurut pandangan, filsafat, atau pendapat. E maka mesera kal jumpa pemikiran antara satu orang dengan orang lain. Erkiteken memang kebenaran itu diukur oleh persepsi masing-masing. Bage. Bukan dibuat suatu titik temu atau kesimpulan, tapi masing-masing versi dan masing-masing mempertahankan. Bage. E maka lit nge kalak MBS la sahun. Aku nokoh kal kuakap, asa ka pindona ka, asa ka ngenca tukurna nina, nina bage kape. Banci gara-gara masalah batang unjuken, la sahun. Anakku enda enggo erdahin, kusekolahken, asa enda ngenca, nokoh kuakap, la sahun, ota, nina bise, enggo. Nakan ndai pe enggo ntabeh jadi cipera manuk jemari terpanlah. Kiam si kiam, tedis si tedis. Bage. Gara-gara kai? Mempertahankan kebenaran. Uga pe adi enggo sura-sura anakta erjabu, anakta e pagi, permenta e, beberenta e, e pagi temanta, e pagi kade-kadenta, e pagi si ndeher ras kita. Padah teridah nari kal ngukur. Deba, aku, apai kin permen ndai nakap? Ah, iya dia, aku pe la pet. Ya. Si empo enda ise kin? Nandeta gia dak lambrena, enggo mesti benar. Muat sapi meserakapna. Megati kal dirinta siakap pemaine lang. E kap masalahna surena. Anakta genduari, la kita, kita mengkila, bage. Adi mengkila rah permenta, belajar jadi orang tua yang baik. Bage. Uga pe adi enggo si ngenana anakta e, uga kal pe, uga banca sikap, e naring. Telap kal kita, dat kita permenta mejile, bage saja. Merandal, bage. Jadi la ukuren, maka pada zaman hakim-hakim enda luar biasa, kebobrokan moral, merosot benar-benar jatuh. Tapi ada satu keluarga itampilkan dalam teks kita, Elkana. Elkana enda, bage ndai, telu kali sada tahun perayaan agama ke Yerusalem. Tiap-tiap perayaan babana anakna. Janah icidahkenna uga ersembah man Tuhan. E maka, ketika dia mau berangkat, ia mereken, menyiapkan segala sesuatu. Uga harusna ilakoken, sebab antara Rama dan Jerusalem itu sekitar 5 kilometer, perjalanan lebih kurang 1 jam. Setiap perayaan itu satu minggu. Maka tetap nge harus iban perbekalan di tengah jalan, perbekalan selama Jerusalem, dan pulang. Bage pe persembahan-persembahan si ilakoken. Jadi situhuna bukan gampang-gampang saja bagi kita enda. Terang wari e, iya, senah minggu sikap kam, ridi kita berkat. La bage. Membutuhkan banyak persikapen bage. Tapi kerina enda banci sikapkenna, janah masing-masing bagin iberekenna tanggung jawabna, anak berikan. Oke. Jadi, Elkana ini ketika dia percaya dan beriman kepada Tuhan, iberena pendidikan secara nyata, uga ersembah man Tuhan dari perilakunya, dari kehidupannya. Terus-menerus. Janah bage pe ndai arah ogenta Kisah Para Rasul bahwa ketika seh ndai Paulus i Tirus, nusur ia, lit kalak si ngalo-ngalosa. Labo sitandan, tapi itulah karena Berita Si Meriah enda. Sada minggu ia nina ndai je i Tirus. Iturikenna kata Dibata, nterem kal kalak tek. Janah kenca seh waktuna ia berangkat, itaruhken. Si naruhkenca la saja bapa-bapa si erkiniteken, ras ndeharana, ras anak-anakna. Engkai? Gelah keluarga si erkemalangen man Dibata ndai idahna langsung. Uga perjuangan meritaken kata Dibata. Tangis ertoto kalak enda peberkatsa, e ngatakenca maka dame si ibereken Dibata, amin pe melala persoalan tantangan, tapi itu jauh lebih indah, lebih berharga dari kenyamanan hidup. Mapa ni kandu di rumah nonton TV, HP-HP ra ndai suruh. Tapi lang berangkat semua, icidahkenna gua kesasin, nggeluh bas dunia enda, adi kita erkemalangen man Dibata, uga tanggung jawab. Icidahkenna je man anak-anakna, uga ia ertoto, uga ia ngandung. Artina la banci lang orang tua memperhadapkan kehidupan anak-anaknya di dunia nyata. Janah invokasio ndai pe sidah bahwa Raja Hiskia melalui Jesaya enda, Jesaya 38:19. Maka ketika umur yang diberikan Tuhan 15 tahun lagi, lang Hiskia mate nina Tuhan. Tapi mindo kal ia alu meseksek, maka ibere Tuhan waktu 15 tahun lagi. Labo berarti waktu enda jadi keriahen man banta. Labo hanya ialoken, ya, kai denga banci si lang. Tapi waktu yang ada bagi ndai, jelma si nggeluh nge muji Kam. Ertina icidahken i je maka jelas kal waktu si ibereken Tuhan ndai ipake menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Adi memang Alkitab ngatakenca umur manusia 70 tahun, adi megegeh seh 80 tahun. Lit 90 tahun, lit 100 tahun. La ka bo sieteh kal, saja selama kita hidup nina ndai, banyaklah bercerita, banyaklah bersaksi tentang kebaikan Tuhan dalam hidupmu. Enda tiap wari bisa sirenung-renungken, apai me akapndu kita enda la lan cirem tawa asa jutjut. Lit denga waktu ibereken Tuhan man banta. Medak kita pagi, "Yuh, puji Tuhan." Deba lo kak sadar medak denga pe ia. Lang banci berngi ertoto ia medem, manai medak-medak. Kari. Memang lit ka deba ertoto kal gedang arah berngi, manai amin, pagi ka mak aminna. Tapi la sisyukuri ketika kita hidup dan menerima anugerah berkat Tuhan. Maka bage medak. Medak matana, medak babahna nina juruna. Tapi si penting adalah pakailah kesempatan. Sebab kesempatan itu adalah anugerah. Bage. Hidup ini adalah kesempatan. Si ndeken nge rusur e, kesempatan itu apa? Bage pertanyaan. Tapi ndai kataken i jenda bahwa kalak si nggeluh nge banci muji Kam. Maka banci iceritaken kami perbahan-perbahan Tuhan man kerina jelma. E maka bujur ninta man Tuhan ketika ada hari dan waktu gegeh si ibereken Dibata, tapi ula nai kita kelsehen. La pe atendu kelsen, kelsen kami, maka lebih baiklah isi otak, isi pusuh dengan perkara-perkara yang baik. Idahndu, ntah kurang gua, kurang gua, situhuna pengenen mata teng, situhuna salah si enggo. Aku nderbih sada video kutonton nina bagenda. Sentabi adi bas kita kalak Karo, kotor kambing, kotor lembu, mbau nge. Kotor manuk. Tapi seh kal ergana man perimo-rimo. Gundari saja tukurndu sada mobil kandang lembu, taruhken ku jumandu. Adi la jagaindu berngena pagi mana je. PJJ kita. Ya. Kam pertua sekalenda ertugas, pertua ndai pe, "Hai, wah, wah, wah," nina. Pagi ku juma ia, mana jai? Ergana puluhen juta ndai. Ketika sesuatu itu baik dan tepat, maka berguna. Meherga. Kita enda meherga. Si erbanca kita la meherga, mandangi, ngelanai. Engkai kebenarenta yang muncul. Adi ngerana teman, begiken. Dung keri ngerana, kam ka. Enda bas keluarga enda kebagi lang, ia, enggo ribut. Dungna ngeranai lalap je sekalak, sada gula sukut deh. Jadi ertina justru nina, pakailah kesempatan itu sendiri. Selama masih ada, ai maka ndai cidahken jenda bahwa Elkana tidak mau menunggu. Sewaktuna dia lakukan. Kai banci banna, dia didikkan. Icidahkenna. Gelah banci keluargana jadi keluarga benar-benar hidup dalam iman. Seh maka kerina pagi banci inanami kiniulin Dibata. Tentuna radu ras si e temanta ndai bahwa uga kita mbabai anak-anakta ersembah man Dibata. Renungenta wari enda si pertama lebe, warisan yang berharga dari keluarga bukanlah rumah, bukanlah gelar akademis atau harta yang berharga lainnya. Tetapi warisan yang paling berharga adalah ketika orang tua mampu mengajari anaknya supaya anak-anaknya ini menjadikan sepasang lutut terbiasa berlutut di hadapan Tuhan. Maka kalak si rusur berlutut merendahkan hatinya di hadapan Tuhan, mesera kal stres. Mesera kal akapna latih. Sebab kai? Lit ka masalahna, la terdungi aku Tuhan, e maka kudahiken dahinku, bagindu, bagindu. Toto, ertoto ia. Enda lang, erdalan ku jah kal, seh, erdalan ku je, kursun. Kai kam ning kalak? Wah, nina si enggo ribut. Maka melala kal kita enda si la man gelar napi, gelar-gelari rusur. Ketika kai, pikirenta kacau, hati kita kacau. Nina ndai, ajarilah dirindu, ajari keluargandu supaya setia dalam bersujud. Meletakkan kaki kita ini bertekuk lutut di hadapan Tuhan. Aku pernah sada ceramah ngatakenca nina bagenda, "Tolong dibuka tangannya," nina, buka. Huruf apa di sana? Coba sinen lebe tanta. Huruf kai kam je? M. Memento mori, ingatlah akan penciptamu. Erdahin man kam, ingat aku, nina rusur. Nah, asal enggo kencang dem je, mana kai ke dia? Asal enggo kencang, mana ingat? Coba dikepal. Kerinakah garis-garis tanganta ini bisa dikepal? La lan, la terkepal. E maka uga hebatna pe kam, uga pe melala pemetehndu, kepalndu, mau mengepal dirindu, apapun dalam dunia ini, tidak mampu. Asa pemetehndu, gegehndu ngenca banci. Di luar si e, Tuhan yang punya. E maka adi kam kap si mehantuna, si merawana doni enda, nandangi berkat, lampas kam berkat. Anakku e bagi ukurku min, ndeharangku e, perbulangenku e bagi, lampas berkat. Sabap la terkepal kita. Kita terbatas. Semua garis-garis ini bisa, ada, bisa, bisa. Tapi lebih banyak tidak bisa kita lakukan. Em sebabna kita enda selalu bersandar, berpengharapan kepada Tuhan. E maka melala kal jelma wari Minggu e beluh kal bana kerina e. Lawes ku jah, lawes engkawil, lawes gawah-gawah kai, beluh kal tawa-tawa. Tuhan membiarkan itu. Tapi nguncang kari mari nakku nina kang, la lante. Baru denga kita PJJ soal kalak mate. Deba merau-rau ka, kai kal mau drama nina pe banca ka soal kalak mate, nina dulu. Kita harus mengenal dan tahu uga kalak mate. Janah lebih banyak kita berbicara uga kalak si tadingken kalak mate, lae. Maka pembahasan kadang-kadang salah. Si membahasen kalak mate, labo keluarga si tadingken kalak mate. Ertina maka la banci lang, kita harus memahami makna iman kita. Semaka nina ndai, hanya iman. Hanya iman si erbahanca maka kita mampu selalu menyadarkan diri akan kebesaran Tuhan jauh lebih dahsyat daripada keadaan kita. Tentu alu bage dage maka genduari kita diperhadapkan dengan zaman digital. Genduari anak-anakta kerina mulai kin lahir dibesarkan dengan medsos. Genduari orang tua memang nyaman. Mbek nina, ndek saja. Enggo siban randana gundari kerina e. Jagon gundari bayi njemak HP asa nandena. Nandena luangkana, pokokna, nah, nina je, enggo aman. Kepeken e mendidik anak genduari tetap mencari kenyamanan tanpa beban hidup. Jadi anak genduari semakin lama semakin rapuh situhuna. Kenapa? Pondasinya lemah. Adi la babaindu ernalem man Dibata, i bas keluarga ndai sieteh bahwa keluarga itu adalah guru pertama. Adi guru e ka pe dekahen kang bolos, lo sekolah, enggo tambah berat. Baba pe sekolah minggu bagenda kang, taruhken lawes ka orang tuana. Nanti bilangnya kalau sudah selesai, nina. Pendidiken kai kandu bage? Tapi em kita ningku ndai. Mau jadi apa keluarga kita, itu tergantung bapaknya dan ibunya. Tapi hati-hati. Adi anak babaindu la erkiniteken man Dibata, keluargandu la erkemalangen man Dibata, pagi kenca kam metua, lanai lit inganndu. Saja ngenca. E maka siajari anak te lanai ngaloken ukum ras Tuhan nari. Sebab ia pagi, adi enggo jore geluhna, kita je reh man campaten, man tang-tang, enggo me enggo benterken, nina kapndu. Kita kan nakku, nakku pe nindu. La erkemalangen bage kin, ergan bana sen asa jelma. Bage kal aku gigihna kitik-kitik nari ndekolahken kam, nindu gia, adi la erkemalangen man Dibata, kam dikira sampah. Tapi kalak si erkemalangen man Dibata, mbiar kal ia man Tuhan. Mehamat man nande bapandu, maka nandai terakap kal kam je. Terakap kal, enggo pe bas si ngambar me, terakap kal kuak bangku. Engkai, e dalan Tuhan cidahken keleng atena man keluarga e. Enda lang ngajah, ya, enggo, tama satu ku Yapos, enggo, naka. Lang panti asuhna e kal kerina. Bereken pagi bulanen, bulanen e kapan e reh-reh, enggo ribut. Maka biasana nde 100.000 sada bulan, 1.000 pe lanai, ya, enggo me enggo, sisa-sisa naka ne saja kerina bereken, naka, enggo. Ngandung pe kita le si ngapusi iluhta. Gua nari ban. E ma adi anak la erkemalangen man Tuhan. E maka kuga atendu kam pagi masa tuandu, genduarilah didik anakndu erkemalangen man Tuhan. Sekali enda. Genduari enda memang rapuh semua, berpusat kepada materi, popularitas, kenyamanan hidup. Tapi la banci lang bagi Elkana ndai, dia menantang dirinya. Supaya anak-anaknya ini benar-benar mengenal Tuhan dan takut akan Tuhan. Sebab itehna, lau banci lang pagi aku akan berproses dalam usia yang tua. Adi kita enda pagi kerina, dan dua toto anakta kerina, cawir kam metua, nande bapa, man penggurun kami. Gia kula metua asa anak ka. Umur enda Malaysia, tah metua pa, seh pagi kita 100 tahun kapndu. Ras ise kapndu kita ya? La terpastiken kita, ras ise kita pagi, enca kita metua. Ras permen kue enda meranda kalian itu. Banci kang lang. Ras anakku si diberu e, leben ia mate sekam. E maka babailah erkemalangen man Dibata, erkemalangen kam man Tuhan, maka nanti dalam perjalanan kehidupan kita, betapa indahnya, betapa baiknya Allah itu sendiri. Enda kan enggo ka kita Saitun kan, man sampaten, jungut-jungut katawari pe. Kalak ertoto pedas kal kita berkat, la ka berkat-berkat. Dulu. Man kandu kita, nggir-nggir tantandu kan, mate pe la merana kandu permen tego angkot ndai. Biang pe la pet, nina. Kujam kapndu kita. Lang adi kandu totokenna kita, sampatina kita, mejile, semua itu karena Tuhan. E maka ola berekenndu masa depanndu hancur gara-gara doni enda. Tapi berikanlah hidup kita, masa depan kita kepada Tuhan. Dari mulai uga kita mengenal, memperkenalkan keluarga kita percaya kepada Tuhan. E maka ntah uga gia sekali anakta, kalau mau makan, berdoa anakku. Kalau mau berangkat, berdoa dulu. Kalau ada masalah, mari kita satukan hati kita. Berdoa kepada Allah. Ngajari ia gelah kepeken geluh enda, ada Tuhan yang selalu menolong. Tentu e me atena icidahken jenda maka, amin pe zaman enda membawa kita rapuh, tetapi firman Tuhan ngataken kita, jangan tunggu sampai hidup kita makmur baik, jangan. Lakukan sekarang, semuanya akan berubah. Oke. Si peduaken bahwa seorang ayah, bagi ndai Elkana, benar-benar ia mendidik bukan hanya dengan kata-kata, tapi dengan perbuatan dan tindakannya sendiri. Ia menjadi teladan hidup orang yang beriman. E maka bagi ndai kataken bahwa amin gia perjalanan dari Rama ke Jerusalem membutuhkan lebih kurang 1 jam perjalanan. Tapi e kerina, ketika dalam perjalanan, dia membawa anaknya bernyanyi, dia membawa anaknya bercerita, sehingga sampai di Yerusalem la terasa. Kenapa? Karena menikmati gegeh si ras Tuhan nari. Tentu enda me si enggo ndube isusurken, bagi ndai teks ngatakenca, maka nina, "Lit me sekalak dilaki ringan i Rama. Ia i bas suku Efraim nari, bapana Jeroham, ninina Elihu, i bas keluarga Tohu nari." Ngataken bahwa dari dulu kerina kal keluarga enda erkemalangen man Tuhan. Bage. Jadi garis itu jangan pernah berpisah. Labo harus bapana pertua emeritus, anak, lang. Orang yang percaya kepada Tuhan dan mengenal Tuhan dalam hidupnya. E nge ikataken i jenda. Amin pe suku i Efraim nari, tapi bukan jabatan si cidahken je, tapi kesungguhan dan warisan yang diturunkan kepada keluarga. Seh maka warisan kiniteken nai tetap banci teridah i tengah-tengah keluarga dan kehidupan anak-anak itu sendiri. E maka jem kesangapenta. Jadi kesangapen, kebahagiaan keluarga ketika anak dan keluarganya setia percaya kepada Tuhan. E maka lanai perlu darami alasan PJJ kita kelenda. Lanai perlu alasan, adi lit waktundu, berjuanglah kam, berdoalah kam. Uga maka banci reh. Soal terlambat itu nomor dua. Enda leben lang ape, lang, kari berngi kandu PJJ, gundari guli alasenna. Aku pe labo tetap kal ukurku, ntah sakit ngaku tekelang nina. Lang ape aku gundari saja, kupaksa aku sakit. Nandangi lalan pangkam sakit asa sehat. Aduh, bage. Jangan biarkan dunia ini, jangan pikiran kita yang membangun sesuatu yang kurang baik, karena itu semua adalah membuat dusta di hadapan Tuhan. Si peteluken bahwa anak itu bukan milik kita. Lit anak bas jabunta, labo e sikerajangenta, la kita punana. Dibata punana. E maka lo bas ate-ateta. Saja percaya Tuhan man banta bage. Kai buktina la anakta e? Labo baginta e, la sikerajangenta. Adi pelihara biang kam, berat-berat 8 kilo ah, potong nina Mamre, potong. Bicara potong kap dung man, tangkap kap mai. Itangkap kap nu kam? Lang, melihara manuk kam. Enggo 1 kilo 2 on, 1 kilo 3 on, ya, pas nge sabugan raya kan. Dayaken e, dayaken nu ku tiga, ntah ipanndu. Tangkap kam? Lang. Adi anakta misalna berat-berat 15 kilo ah, geleh. Tangkap kam ntah lang? Engkai maka tangkap? Adi anakndu kinangkapndu. E buktina la anakndu e. Adi manuk ah ndai, kambing tah biang ndai, manukndu kin, biangndu kin. Kita merasa kita yang memiliki, bukan, Tuhan. Emang jangan permain-mainkan dari anak yang diberikan Tuhan. Walaupun ndai jenda situhuna, Hana belum dikasih Tuhan. Tapi idah i jenda, amin gia Penina luar biasa perlakuanna istimewa man Hana, tapi Elkana mendidik tetap takut akan Tuhan. Oke. Jadi jangan hanya bangga dia pintar, IQ-nya kasih debanna, tapi berikanlah bagaimana hidup dengan kenyataan yang akan dihadapi. Adi pintar, dia banyak dengan buku, pengetahuan dan mimpi. Sementara pengalaman hidup dunia nyata. Tentu wari enda ibabai kita gelah benar-benar bahwa anak ini adalah titipan Tuhan yang dipercayakan kepada kita. E maka pindo rusur gegeh man Tuhan. Kita enda, aku la kenca bagi sura-surangku, katangku la begiken. Begindu kin kata Dibata kin? Kam pe lo begindu kata Dibata. Katandu katandu begiken. E kap ningen ndai zaman hakim-hakim ndai. Kebenarenna banna. Hancur kita. Kebenaran Dibata. Bagi pernah sada pengalaman keluarga. Keluarga enda erkiteken anakna enggo erjabu, ia naring tading dua-dua. Ia pertua ka e. E maka khotbah ia ku bas sada runggun. Pertua enda ndai. La pada kuataken kai mergana bage la. Erkiteken dalan enda pe mesera ka mendalanken, menjalar erkiteken labo melala, lit aspal, tapi aspal enggo gelarna naring aspal bage la. Ternyata erkiteken lobang-lobang, hancur jalan ndai, ma harus manjar-anjar. Enda gelarna kita ermobil, nina si Nora. Engkai? Ih. Bagi penganten ka kita das mobil enda, nina. Pangen erdalan ni bage, nina. Dagi wah, kurang ter. Muter, buh, mau. Ih. Kaki maka luang-luang api, cabi, macam-macam je. Jadi gua pe salah, e maka reh nina perbulangenna. Kam supir tah aku? Eh, kam, sinik. Begitu. Penumpang sinik. Aku supir. Lana besi, kerana lah sengep naring. Gua banje, gua rancak-rancak, rancak-rancak, begini. Nina mis, engko pe kerendat, nah kai kape. Bage mulih ka kalak enda ndai ka. Gengkenna, maka karaben wari erdakan si nande, si kap banna. Tapi seh masinna, seh meserna. Ya, man, Pak, mari. Ya, man. Dung pertoton, man kalak enda. Ih, uga kin masinna, uga kin serne, kam erdakan tah aku. Adi bage-bagem kap ndu keluarganta, keluarga sejahtera kap ndu. Em kebenaran pribadi ningku ndai. Jadi jangan mempertahankan keberadaan, kebenaran kita, sementara orang menderita. Kam la gia si benarna doni enda adi ndeharandu ras anakndu pe meceki beltek nari nge lalap. Kan menjang duit ini. Mari kita belajar dalam kebenaran Tuhan. E maka tugasta, bacalah firman Tuhan setiap hari. Lagu sekolah minggu situ ngajar kita, baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap. Kalau mau tumbuh, harus baca Alkitab dan doa tiap hari. Amin. E mbabai kita bage ndai maka keluar kita ras anak-anakta tetap nggeluh i bas Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, pasu-pasu dingen berekenNdu tetap Kesah Si Badia jadi gegeh kami. Gelah igejapken kami bas penemani penegu-neguNdu, tetap babai kami, jabu kami, jabu si erkemalangen man Tuhan, seh maka benar-benar min gia melala tantangen, melala kal rintangen, tapi anak-anak kami setia memperlihatkan jawaban imannya dalam hidupnya, arah sekolahna, arah pendidikenna, bage pe arah pergaulenna, bage pe kami keluar orang tua pe pasu-pasuNdu. Gelah banci kami tetap mbabai keluarga kami jadi keluarga si erkemalangen man Dibata, seh maka pasu-pasu si sikapken Tuhan, la lit kai pe halang-alang abatna, tapi icurcurken Kam erbagi pasu-pasu kesangapen man kami, malem ate kami, segedang-gedang kegeluhen kami, genduari nari seh rasa lalap. Terpuji Kam, bas Yesus kami ertoto. Amin. Ras kita tedis kerina.